Ya guys, karena kalian sudah like video kemarin yang explore rumah, yang explore TK itu tempat-tempat horor, ya kita sudah ingin menepati janji kan kami. Ya sebelum lanjut di video ini, di subscribe dulu ya, subscribe, di like, jangan di unsubscribe, tolong ya. Ya sudahlah. Caranya untuk melewati dan masuk ke TK ini sudah harus melewati tembok ini. Nah, oke, kita harus melewati dulu tembok ini dan oke, kita masuk guys. Kita masuk guys. Kita masuk ya. Giliran si Bang L. Mana Bang L? Nah, itu dia. Masih ngantuk guys ya guys. Oke guys, kita mau lanjut explore rumah TK ini yang terpenggalan ini. Kita coba lihat dulu apakah masih buka. Nunggu dulu. Kita coba ya, langsung masuk. Bentar. Oh, tidak dikunci ya kawan. Shit, sudah buka. Oke, kita masuk sekarang. Oke. Dulu ya kali. Basah di bawah. Game bocor ya. Masih ada kipas angin guys. Keren guys. Apa di sini guys? Ada apa ya? Tempat meja anak-anak bercinta. Ini TK yang sudah lama ini, sudah beberapa bulan, sudah 1 tahun ya, tahun dipakai. Ini ballroomnya seperti ini, Kita lihat apa aja yang ada di sini. Oh, mana benar-benar ada kunci gambar itu bang. Sepertinya kantor sih, seperti biasa kantor. Kita lihat nama-nama gurunya. Kenapa ini kok bisa kosong gitu ya? Nah dulu itu blur. Oke, ini tempatnya guru-guru untuk rapat. Selanjutnya kita mau jalan ke sana. Tuh, masuk pintu itu. Lanjut ke sana ya, oke. Oh, sini dulu, Kan segini doang. Gua TK sih luas sih. Karena gua masih kecil. Gua masih kecil jadi rasanya ini luas. Kita lihat tempat medis ini, guys. Ada apa saja di tempat medis ini. Di sini. Wow, ada painkiller. Painkiller guys, ada painkiller. Keren kan guys? Ada painkiller. Kita lihat masih banyak piala-piala yang dibuat kemarin bilang gitu. Ini tempat apa ya? Oh, mic guys. Untuk karaokean mungkin. Masih bisa ya ini. Oh ya sudah. Masih bisa. Bawa kali ya. Wah, ada kunci ini. Kunci apa ya guys? Kunci apa ya? Masih ada piring. Piring siapa nih? Ada sepatu aja. Ada sepatu. Sepatu warna merah. Ini siapa ya? Kita lihat ininya guys. Apa ini guys? Wah, ini guys. Bang, ini apa bang? Kok ada setan? Ada pinset guys. Masih banyak bapakannya. Ini
Ini balon, ada balonnya juga guys. Ini pemotong rumput guys. Waduh, pemotong rumput ada di sini juga guys. Ini baju-baju. Ini titik, bukan buat main bowling. Oke, kita coba masuk ke sini. Ini tempat kelas gua mungkin. Ini tempat drum band guys. Kita lihat ada apa aja di sini. Tempat drum band. Ini apa ini? Oke. Dan oh my god, keren guys. Ada seperti ininya guys. HUT Kemerdekaan Republik Indonesia ke-73. 73 itu kita tahun berapa? 2019, berarti 2018 ini guys. 1 tahun berarti guys. Belum 1 tahun sih, karena Agustus, sekarang masih Januari. Oke, kita masuk ke sini guys. Ini dibuat gong. Dibuat gong itu guys. Mana? Mana keong? Walah. Langsung aja, oke. Nah, seperti ini saja lah. Penting lah. Coba kita ke sana ya guys. Ini dulu kelasku sepertinya ya. Ada mic lagi, mikrofon. Wow. Sini korasnya beda ya, lebih gelap dan lebih. Ya kalau siang sih tidak kerasa masih kan. Bagaimana perasaan anda bang setelah di sini kan? Merinding. Waduh. Kalau abang sudah merinding itu berarti nggak aman sih. Karena dia mempunyai indera-indera yang beda dari kita gitu. Guys. Keren ya guys. Keren guys. Waktu dari sini aja ya, apa dilanjutkan ya guys? Menurut kalian itu gimana guys? Menurut kalian gimana? Mau dilanjut atau gimana? Silahkan di komen. Jangan lupa di subscribe, jangan di unsubscribe ya. Aduh, kasihan. Jumlah kursi 70 kurang 1 9. Ya benar. Ya, kita keluar saja guys. Sudah selesai eksplorasinya. Abang mau ngomong sesuatu? Silakan, mau pegang kamera. No komen dia. Lanjut ke pautnya ya mungkin ya. Pautnya dibuka atau tidak? Ya pautnya. Ada paut. Ya sebenarnya sih digembok ya. Di sini banyak yang digembok itu misalnya. Ini masih hidup ini guys. Oh tidak guys, sudah tidak hidup. Coba. Oish. Ini guys, ini. Ini apa ya? Ini ada yang. Oke, saya lihat. Aku mau lihat di atasnya ya. Oke guys. Kelas guys. Oke kelas. Kegiatan tahun berapa ini pak? Ini tahun berapa guys? Mungkin muka gua masih ada ya. Nggak ada bro. Ada kolam renang. Oh, kolam renang ini di Tampiarto. Oh bukan, apa TRA guys. Sholat, dia jadi sholat juga. Ya guys, sekarang kita ada di kamar mandinya. Kamar mandinya dulu sih aku pas TK tuh pernah digangguin sih. Dulu di sini di atas atapnya bolong guys, atapnya bolong dulu sih. Tapi sekarang nggak tahu kok tiba-tiba kosong saja. Ini tanpa jagotnya ya. Terus gimana airnya bocor? Oh, tadi kita ada jagotnya.
Oke, selesai ngomong di apa ya? Udah apa bang? Nggak daun. Ini apanya ini gemboknya sayangnya guys. Apanya digembok. Kalau udah digembok sih sepertinya enak ini. Bagus ini untuk dilihat ini. Nggak bisa dibuka gitu loh. Sini banyak tempat-tempat yang serem sih. Apa digembok? Ini apa ya? Aku nggak berani syuting ke atas soalnya. Wah, ini coba dikasih anu guys. Ini dikasih apa namanya guys? Ini guys, ini bisa guys. Ini kok ini akutnya. Harus like sama subscribe-nya. Berapa? Mau like berapa bang? Mau kita itu bang? Like 20 ya. Sama subscribe-nya jangan di unsubscribe, tolong ya. Ya siapapun itu jangan di unsubscribe. Tolonglah. Gitu ya. Terima kasih untuk 6 subscribernya yang masih menetap di channel ini. Terima kasih lah pokoknya. Jadi ya ya begitulah. Ya sudah di sini ya, apa mungkin kita ke hutannya itu ya? Kalau kita ke hutannya takutnya ada ular malah. Ya lihat itu Bang El. Masa kecil kurang bahagia tuh. Kita lihat perusahaan yang di sana guys. Ada apa? Oh tempatnya TK, PAUD itu aja guys. Kita lihat dulu. Ada di situ ada sosok genderuwonya. Gak percaya sih. Kalau ada orang ada genderuwonya. Wah di sini langsung beda guys. Beneran. Panas langsung guys. Beneran. Tidak bohong ini. Tadi buat ini langsung panas. Beda sama di luar. Ada Pak Dre yang ada. Mana? Itu. Kantin gua sudah buka. Kita lihat dulu lah apa di sini ya. Gak ada apa-apa lah. Di sini dulu tempat mandi bola. Dulu pas gua TK. Gua SD sih. Ya kita coba keluar. Langsung anginnya ada gitu loh. Kenapa di sini kok nggak ada? Padahal bolong-bolong guys. Tolong di komen ya. Minta komen aja lu. Mana tangganya? Tangganya di sini, Pak. Pak, sini, Pak. Di sini, Pak. Tangganya di sini, guys. Tetapi Bang J PA gitu loh ya. Ya Allah. Enggak sampai, guys. Harus nunduk, guys. Oh my god. Ini baru gua, Pak. Aduh, guys. Sempit sekali ya, guys. Nah, Apa-apaan ini? kalau di sini panas ya wajar gitu loh. Ada yang jalan, guys. Oke. Tertutup guys. Makanya pengap. Mau kita terus ya guys dari sini ya guys. Tapi basah guys. Sini aja dulu. Oh iya di sini aja guys. Kita lakukan MKKB. Kenapa bang? Oh guys. Gak bisa guys. Panas. Pokoknya enggak. Pokoknya panas. Apalagi yang harus diupload tidak ada sudah ya. Seperti itu aja lah. Nah, kita pas lihat penampakan ada di sini guys. Ini kolam renang anak kecil. Kita lihat penampakan di sini pakai night vision itu ada di sini guys. Jendela yang ini guys. Kita lihat dalam jendelanya itu apa itu? Tuh, banyak yang gini-gini ya. Kosong guys. Sepertinya itu tadi yang kita lihat itu ya. Bukan ya. Ini pintu yang mana? Oh, yang digembok itu mungkin ya. Kita lihat yang sadar. Yang sadar yang sana. Olah sadar. Ini isinya ada guys. Kosong ya. Kemarin padahal ada gambarannya anak kecil loh. Kalau nggak salah sih seperti itu. Tapi sebenarnya sudah dipindah. Ya, pokok area
yang besar. Bentar. Besar-besarnya. Sudah apa? Sepertinya itu pintu yang pojok yang pakai sikat gigi itu. Mana ya? Hep. Nah, tempat apa ini guys? Yang menakutkan guys. Merinding aku. Ya guys, itu di situ itu mes polisi, tapi ya dulu itu kosong. Aku dulu pas TK masih SD itu diajak main sama papaku di sana, main layangan. Nah terus habis itu sekarang kok kosong. Sekarang kok ditempati, dulu kosong, serem sekali, banyak apa mobil-mobil yang kecelakaan di sana. El mau besutan lagi. Panas ya bang. Ya mungkin seperti itu aja lah video kali ini. Jangan lupa subscribe, like, and comment. Subscribe juga ya, jangan di unsubscribe tolong please. Oke, terima kasih bagi 6 subscriber yang masih ada. See you in the next video, bye.